Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 6, a neu 24 pan 34 ciang. Kuamah in to nih na semkhawm zo lo hi. Khat mudah in khat it ding a, khat beel in khat a simmawh ding hi. Note in Pasian na le Mammon na na semkhawm zo kei uh hi. Tua ahih ciangin note kong genin ah, bang ne-in, bang dawnin, bang silhin nungta ding cih lungkham kei un. Nuntakna in nek le dawn sangin thupi zaw a, pumpi in silh le ten sangin thupi zaw hi lo ahi hiam? Vanah leng vasate en un. Tuate in khaitu loin zong la lo uh hi. Ansal ah zong khol lo napi-in vantunga om na Pa un amaute a vak hi. Note in tua vasate sangin manpha zaw bek hi lo na hi uh hiam? A lungkham manin a nuntakna tong khat beek a sottoh thei note lakah kua om na hi uh hiam? Bang hangin na silh na ten ding uh lungkham na hi uh hiam? Gamlak unokpakte nuntak zia ngaihsun un. Amaute in na sem loin khau zong a khek kei uh hi. Ahi zongin Solomon nangawn a hoih penin a kizep hangin hih unokpakte bang zo nai lo hi. Tua ahih ciangin upna neu mite aw, tuni-in hingin zing ciangin meikhukah a kikhul ding gamlak lopate nangawn Pasian in tua zahin zem ahih leh note silh le ten hong guanzaw tham ding hi lo ahi hiam? Tua ahih manin bang ne-in bang dawn ding a, bang silh ding ka hi hiam ci-in lungkham kei un. Gentile mite in a lungkhampih uh hihte mah ahi hi. Hih nate na kisap lam uh vantunga om na Pa un a thei hi. Tua ahih ciangin Pasian gam le ama dikna zong masa un. Tua hileh hih ka nasepna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah lai ding hi. Tua ahih manin zing ciang thu ding lunghimawh kei un. Bang hang hiam cih leh zing ciangin ama ading a lunghimawh ding hi. Tuni a gentheihna in tuni adingin kicing hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.